Bonsoir tout le monde, bonsoir tout le monde. Unu mana lilao. Damaruna mana. Yani rilo ya pvwa djana malavu nuho. Malavu nuho mwananyangu marundra yahibwa he wanyawe. Ama watru wasono nunua marundra yale tso hambia ama mwa mirundra saba. Moja de wabakishwa mana moja wabaki raha marundra ya matiti. Ya mwa mirundra sita ufu. Vani ntsu djana yakorundrwa rundra de rapara ini. De riadjao vanu. Ça va très bien. Ambia. Mirundra sita. Ihombwa ufu. Be watru wanunua marundra yatru. Yani, ritsojo nunua yahera hapareni. Vavo mana tumadze ya pulwa vani ya komo ya udziwa. Bonsoir tout le monde, bonsoir wantru wangu. Bonsoir zamangu. Tata aho mumona na kojo mwangalia ntu. Be, tsina mafani yangu Jambwani Bakari. Arikuwa mafani. Namudje. Chérie, passe-moi l'autre téléphone en bas. Namswami vane sibalilia mwanangu asivira hule msimone. C'est bon ? Juste à côté là-bas. Ouais, je l'ai vu. Yani marundra. Hezi ni citron mana marundra. Yauka mois de juin, juillet, août de watru wadjao marundra. Apvasa nangu février na watru wasiadja. Maman, après, tu vas laisser les trucs à la cuisine. Tiens. Tu vas poser à la cuisine. Hayi. Wanyawe, yarini Maore, ngala mwana lelo goda. Ntsontso uri puruku. Na wonyi weke ntari Maore yao, Maore yao, Maore yao, Maore yao, mbwazi, kala mwaka. Yarini Maore, ngala mwana lelo goda. Ntsontso uri puruku. Na wonyi weke ntari Maore yao, Maore yao, Maore yao, Maore yao, mbwazi, kala mwaka. Haya. Zila mtsuwambia zo ndo wa Maore. Zile nsengesedza mana mi video zangu zwendra mbali. Wandzuwani uzivinga ta, uzivinga ta les Émirats Arabes pia, wandre pia, wandre wangesedza watru video zangu. Haluhu. Wami raha tsisina nafasi. Be tsiono ntsoilisha pvani. Watru wakaono nihira privé norongoa rinila tsilidza nation, tsilidza tsishtini. Na kodjo mwenyesedza nde mwana extrême ule wala tsisurongoa. Mana pvanu madza nsinzia. Asubuhi ka Mungu avendze sheke. Toi, tu rentres à quelle heure ? 10 heures. Toi, tu rentres à quelle heure ? Elle rentre à 8 heures. Halima, watru kwatsu wa renvoyer chez eux mana. Usurongoa amba, wamtsahara ya mana ka Maore tsi Maore. Be le fait tu, wateza usheri Maore. Ntsa watru waiwone mana lera wasirifa, wami lera ndjibuo. Watru waka washindu stahamili degré zangu, ça fait que nsuwambia. Amba na mtafadhali, mdjuwe ya mlagoa be na irongoa degré zangu nyengi. Kamshindu zistahamili, wanyu kamshindu yo kanori, lakini ni asa magandzi dju hanyu. Rangu mtiti, rangu mbole bako, kwalo nankili kana pia nyu dja wainlidza. Rangu wadja vavo ta wandrao privé pia. Ça fait que nako mwenyesedzani. Amba video ya watru wale tsipara, watru pia mwanvelesheya yo na ya pia yo. Nako mnesedzani amba tsipara. Mavorto wa disi meso mana tsilemewa swafi. Swafi, swafi. Il est où mon pyjama ? Donc, là. Vavo ntsudjo préparer ndjo nlale, meso ka Mungu avendze watru wangu rutso hadisi fête. Mwelewa? Vavo bisous.